Hoy estamos aquí en el barrio de Fátima para explicar y seguir compartiendo con los vecinos y con las vecinas nuestro modelo de ciudad. Hoy estamos hablando de fiscalidad y de hacienda, ¿no? Y en eso quería felicitar tanto a Alba Doblas, que durante 4 años ha hecho los presupuestos más progresistas de Andalucía, y además, bueno, pues a su equipo, que es el que ha estado trabajando técnicamente con ella. En ese sentido, bueno, pues la fiscalidad, los impuestos son muy importantes para mantener los servicios públicos, para mantener las empresas públicas y para generar empleo. Para las propuestas para los próximos 4 años, os dejo con Alba. Bueno, pues efectivamente hemos explotado al máximo todas las posibilidades que nos ofrecía la legislación en materia fiscal para la generación de empleo, con rebajas impositivas para aquellos nuevos autónomos o empresarias y empresarios que promovían esa creación de empleo tan necesaria para nuestra ciudad. Y hay que seguir avanzando en este sentido a través del Observatorio Municipal de Empleo, que garantice unas adecuadas condiciones laborales de todo el sector, especialmente del sector turístico, tan importante para esta ciudad, y que pueda seguir avanzando en la creación de puestos de trabajo seguros que permitan a la ciudadanía seguir colaborando con esta ciudad, porque la ciudadanía quiere pagar y en ese sentido quiere mantener sus empresas públicas, haciendo posible que el pago de impuestos se realice cómodamente. Hemos avanzado en materia de aplazamiento y fraccionamiento de pago, hemos avanzado en materia de suspensión de esos impuestos cuando la gente más lo necesita, y seguiremos avanzando también en beneficios fiscales que irán orientados fundamentalmente a la rehabilitación física y energética de vivienda. Ya hemos hecho un importante avance de acuerdo con la ley en materia de energía sostenible, y vamos a seguir procurando que la vivienda en esta ciudad siga siendo un motor de creación de empleo, pero que también sea solidaria con esa fiscalidad que necesita la ciudadanía.